想要什么？这是旧餐吗？这是旧餐吗？对，记录券吗你？哎，给你姑娘一个。好，来。一个一个。朋友们啊，又这个围观了。Hello teman-teman, datang lagi channel Santi di China.Hari di sini mendung teman-teman, jadi cocok banget kita membuat makanan yang hangat-hangat atau yang kerik-kerik ya. Jadinya hari ini ada dua menu yang akan aku bikin buat dipromoin di channel ini. Yang satu, bubur sumsum, pasti enak kan kalau dingin-dingin pakai makanan yang hangat-hangat. Lalu yang kedua, bakwan sayur pakai ebi teman-teman, pasti kerik-kerik ya. Jadinya kalian ikutin cara aku memasaknya, nanti kita promoin keluar ya.Aku bikin bubur sumsum pakai santan yang praktis teman-teman. Ini ada 2000 ml teman-teman. Satu aja aja. Enggak cukup, kita tambah lagi 2 kaleng. Lalu tepung beras 300 gram. Ada daun pandan 2 helai, garam 1 sendok teh ya. Kita aduk merata dulu teman-teman.Kita masak dia ya. Kita mau bungkus pakai box kayak ini teman-teman. Pakai kotak ini nanti teman-teman. Oke lah.Ini pakai teko ya teman-teman, kita masukin ke sini biar lebih praktis. Aku pikir bisa 40 bungkus teman-teman, tahu-taunya cuma sedikit. Gak apa-apa ya, yang penting habis ini udah bersyukur. Cuma dikit jadinya teman-teman, nggak jadi 40 piece. Jadi ini sisa.Enggak itu aku mah enggak profesional sedikit ya, segini doang. Nanti ini kita dinginin dulu, jadinya aku mau bikin gula merahnya. Yuk ikutin aku ke dapur. Kita membuat gula merahnya teman-teman. Ini ada 1 kilo gula merah, air putih 500 ml. Nanti kalau kurang kita boleh tambah.Daun pandan juga 1 helai, kita aduk ya. Kebiasaan aku nggak potong-potong ini teman-teman. Kita tunggu aja dia meleleh sendiri ya. Gulanya udah mau larut teman-teman, kita kasih garam sedikit. Kenapa dikasih garam? Biar rasa manisnya tuh lebih halus. Setengah sendok teh ya.Ini gulanya udah larut ya. Kita tunggu dia dingin, baru kita bungkus-bungkus nanti teman-teman. Kita pakai kol buat bikin bakwan sayurnya teman-teman. Aku mau yang halus teman-teman. Terusin soalnya.Ebinya teman-teman, ebinya kecil-kecil. Ebinya harus banyak. Ebi ini bagus buat tulang loh teman-teman. Garam, gula dan penyedap. Ini tepung terigu protein sedang 1/2 kilo. Tepung beras, tepung maizena 100 gram per mangkok ya.
daun bawang jangan lupa. Kalau sama aja. Wortelnya. Kalau bikin bakwan pakai sendok aduknya kurang leluasa teman-teman, jadi pakai ini aja ya. Ada air 550 ml. 500 ml. Diaduk. Sudah tercampur rata teman-teman, baru kita masukin baking powder 2 sendok teh ya, karena aku bikinnya banyak. Ini nanti akan berair nih teman-teman, jangan takut kering ini adonannya. Lihat teman-teman, bubur sumsum aku udah dingin, kita tutup dia ya. Cuaca hari ini kurang bagus juga teman-teman. Terus aku bikinnya juga nggak banyak gitu, jadi kebetulan aja ini. Biasa aku bikinnya banyak-banyak kalau bubur-bubur itu. Karena orang China teman-teman, bukannya kita ngomong gimana ya, dia jarang menggunakan yang seperti ini. Ini tradisi kayak orang Indonesia seperti ini caranya kan. Tapi orang Indonesia sekarang ya, orang kita membungkusnya lebih bagus sekarang aku lihat. Oke. Okay. Yuhu, bubur sumsum keluar teman-teman, tapi sayang mau hujan lebat kayaknya, tapi nggak apa-apa ya. Semangat. Wah, ini bubur sumsumku. Ini ada sampelku, ada kue tiao goreng dan ada bakwan juga teman-teman. Karena ayam goreng nggak ada hari ini karena lagi stoknya habis di pasar nggak ada gitu. Oke. Okay. Jajah. Oke, ayo jalan teman-teman. Tintin, mari teman-teman kita mempromokan bubur sumsum. Walaupun cuaca kurang bagus ya, tapi semoga makanan aku ada peminatnya gitu. Abis nggak abis hari ini aku udah tahu karena cuaca teman-teman. Yang penting kita semangat semuanya yang berdagang seperti aku. Ayo jalan yuk. Jaja, pocie, cintime, sama? Bubur sumsum. Bakwan sayur. Sempal. Kue tiao. Hotua. Harus kondakan aku ya Allah. Selamat datang Putra Santi di China. Berasa udah lama nggak kesini teman-teman. Wah, berair. Semoga jangan hujan ya. Tadi barusan kami nyampe di sini agak gerimis-gerimis gitu. Aku nggak pengen hujan setiap hari di sini. Setiap mau musim panas ya seperti ini teman-teman, dalam satu minggu pasti hujan terus, bikin orang malas tau nggak. Abis hujan itu panasnya minta ampun deh. Menggoreng lagi teman-teman. Udah beberapa hari ini kami nggak dagang karena hujan selalu teman-teman. Jadi kemarin aku sama suami aku hujan-hujan datang ke sini ya, satu pun nggak ada di sini. Sepi-sepi-sepinya di sini kalau hujan kayak gitu teman-teman. Ya, ya semua cinta. Jitu cinta menyo lo ya. Cuan, jiru cuan yo. Cha cha wan yo. Hayo jiga tango Indonesia di tese. Ini adalah yezi, pei hong tang.
二十个啊，好。这个一会儿，这里五个一会儿啊，老爷。对。啊，这里二十、二十五，还有什么？这不用什么。这不着急，我有蜂蜜想送给你。啊。哎，等一会儿，阿叔。什么奖给我？啊？什么奖？你是搞什么奖？蜂蜜，印度尼西亚的蜂蜜。蜂蜜嗯。好。你好。来五个鸡肉串。好的，这个十几个。要这个，这个，五个，五个，嗯，准备一下啊。这里一块一个。嗯，好。这里五块一个。啊。全过去了。嗯，好。累啊。十克，打包一下啊。他们哈里尼玛萨，乖掉过令，布布松松。叫印尼椰子布丁，五元一盒。森波阿亚姆，印尼鸡肉串，一元一串。巴湾塞柚啊，巴格湾塞柚，印尼杂菜丸，一元一个。哎呦，他们，玻璃玻璃。然后这个，哎，马都乌来，蜂蜜，印度尼西亚蜂蜜。啊，不用谢。啊，两串这个呗。这里一块一个啊。十二块钱。teman-teman, kita kan ada pemenang lima orang buat madu urai kan. Jadinya tadi ada satu orang pemenangnya dia minta bagian dia dikasih ke orang tua tadi atau om tadi atau susu kalau di sini ngomongnya ya. Jadi permintaan dari teman-teman udah aku laksanakan. Terima kasih udah percaya sama kami ya. Karena madu urai bagus loh.来，姐姐，好了啊，不好意思啊。Alhamdulillah ya teman-teman, ada berkat ada langganan juga udah laris manis akunya pembukaan lah gitu. Aku pikir hari ini nggak bakalan ada orang belanja karena tadi mendung, terus ada gerimis-gerimisnya. Aku pikir mau hujan lebat seperti kemarin. Tahu-tahu kita udah nyampe di sini, matahari hidup.看看印度尼西亚美食。想吃什么？今天有炒河粉、印尼的椰子布丁，还有那个炸鸡肉串，还有杂菜丸。这个是什么？布丁。那是椰子。布布松松名字，印度尼西亚。这里印度尼西亚美食，这个。所有的都是啊。还有果粉。行，来一份就行，可以。好，鸡肉鸡肉串一块一个。十克。来。这个多少钱？我算了，15块，嫂子送给他一个。来了，我来了，我来椰子布丁呗，然后会有那个印尼炸菜丸，您稍等会儿啊，咱那好了我给你送。这个好了，这个你先吃啊，还是什么？等会儿你不着急给钱，等会儿给你钱。纯椰子布丁，嗯，椰子味特别浓，好吃。加红糖甜甜，然后吃。给我，谢谢，你好。你好。哎，好。今天有这个椰子布丁，都是自己做的，印尼特色，印度尼西亚。鸡肉串，鸡肉串名字。炸鸡肉串。啊，这鸡肉串啊。鸡肉串，这个是椰子布丁。这个很好吃，这个红糖也浇在上面吃的，是自己做的。这个好吃，很好吃的。还有炒河粉，你看，等会儿还有那个杂菜丸没炸呢。来喝这个吧，都挺好吃，都是印尼特色。一块一个，那两个吧，那两个啊。这里小菜丸，七块钱。后面有座可以坐后面吃。哎，慢走啊。
没有像没有像那韭菜，没有。啊，这个是这个美女要五个刚才是不是、啊、嗯，她走了没有，马上到来了。你这个太划算了，知道吗？嗯，太划算了，五个就算我们家了。嗯，四个。哎，五个啊，好吧。Gede-gede bakwan aku teman-teman. Apalagi ada sambelnya ya, sambel kuah ya teman-teman, cabe yang pedas manis asam itu rasanya. Aku paling suka kayak gitu. Tapi orang sini enggak suka. 全要叫往里面吗？嫂啊？随便你。啊，我好 OK。哎呦，四年。哎呦，哎呀，太香了，好吃吗？太香了，嫂。两份河粉饼啊。嗯，好。两份布丁。嗯。六个鸡肉串。嗯。啊。现在。现在，走吧。32吗？36。等一下，六块，五块。不，两个这个不10块钱吗？不是一个吗？两份。两份。你说我话我又不自信，我就感觉很错。没有没有人啊，我们可以捋一捋，你知道吗？如果捋一捋，那捋一捋要是视频发现也看到很不好啊，怎么说？teman-teman, kalau nggak ada orang yang belanjanya di sini, kita boleh hitung-hitungan ya.那不会算数的，就仨。嗯。还有一个是5点钟走的啊。嗯。五点钟10个鸡肉串，一份布丁，加菜面还有5个。嗯。老大了，这个。是四大吗？对。就一家。这个是5点钟，等我。嗯。你帮我写。我记得就行了。嗯。你好，它这是炒什么？炒那粉儿吗？这炒粉儿。对，要给我多一份炒粉儿。粉要吗？啊，要一份儿，有两份儿。一份儿。要辣吗？啊，辣不辣？辣。少辣点。少辣，好嘞。这个是加菜碗，这个好吃。里面有好几种蔬菜。多少钱一个？一块一个。多拿两个。你写他的名字知道吗？等一下又忘。这个马上过来拿。哦。然后放那边呗。放这儿放。我怕你们都滚了。这是什么？这里炸鸡肉丸，那边它一块一个。哦。这里也是好吃，小孩给吃。这个两个是吗？对，炸菜丸。我拿三个吧。拿三个。这个拿三个啊。嗯。扣5块钱。行，给你拿两个。好。那个粉儿多少钱？10块钱。10块钱。这儿我的那个。好。对，那你们那，但是它小，就不拿那个。好的，谢谢啊。要4个椰子布丁。来啊。哇，好久不见呀，美女！好久不见啊！你去哪里啦？一直在家。一直在家了。出去旅游去了。没旅游。嗯。没去旅游啊？没去旅游，先把钱付了，多少钱？看一下啊。36。36。36。你记性挺好的啊。嗯，因为刚才我们两个输嘛。谢谢啊。好嘞，不玩了啊。拜拜。嗯。拜拜。manis sempol gimana rasanya teman-teman? Icipin satu ya. Hmm.
Ini lebih berasa bumbunya. Biasanya lebih halus bumbunya sama aku, teman-teman. Ini lebih medok aja. Ini sih, Kang Xuan. Hmm? 我想配辣椒。 是吧, 是吧。 你好，来看一个零下美食。我自己有点想吃。嗯，我们今天有很多好吃的，看豆豉酥肉，那个是鸡肉串，那个不是那个叫那个印尼炸蔬菜丸。嗯嗯，然后那个鸡肉串一元一串，都是手工做的。然后这个是椰子布丁，它配一袋小红桃。 想吃，哎，买这个了，便宜，这个5元一份，那5元一份，你看一下，这不就有多少？5元啊，谢谢。那我不客气了啊。不要客气。我尝尝。我吃我看你什么，是什么东西都放辣酱。对。你真的不爱吃，是不是？爱吃。现在什么吃都辣酱，不忘记。不是好。 今天做手艺好不好？算你怎么样？你好。鸡腿儿。啊？今天没有鸡腿。鸡腿没有今天了，美女。这里鸡肉串好吃。嗯。这里榨菜丸，把碗菜叶。一块一个。 我要10个鸡肉串。好嘞。然后这是椰子。要2个这个吧，2个布丁哈。好。这个像那个什么似的，像那个有点像烤米饭。嗯。但是印度尼西亚的那种。过敏金不是？嗯，放心，你吃。这里有鸡肉里，不是白面啊。不错嘛。嗯，好。我，抱歉，有没有零钱？那我扫微信。嗯，好。扫微信。要扫微信多好了吗？ 十个，还有那边几个？2个。2个。3，20。放心，谢谢啊。慢走。嗯。嗯，水。对吗？嗯。咋了？嗯。喝粉一份不辣，今天炒。什么？刚我出，人家是看到我做干手机，是不是？喝粉一份。不如你了，还白给我他们。这个留一份啊，卖牛肉那个女的要。 这个还剩5份啊，5点钟有人钱转给你啊，20啊。嗯。来，姐姐。咱家有好的。有好的。今天是炸。好的都那样。不然多少钱？一块一个。啊，这半呢？一块一个，都一样。那两个，我们上个四个。 两个，这个上个这个。好嘞。然后另外多少？那个，这个5个一个。那一个。好。OK， 大家们 ，sample， 我告诉你，还没。我想着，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 我想着
去。尝尝去，太难了。一点点的加，一点点加。买。花姐，两个布丁，一菜碗。十个菜碗。你订了吗？打订了吗，花姐？没有，两个布丁你打不？加菜碗多少？十个。十个，好嘞，我安排。哎，到时候他给你添的了。嗯，好。你知道他老婆吗？叫什么名啊？丽丽。啊，对，这个你的。你好。二十，嫂。什么？等等那个。嗯，好。老公人拿着吧。嗯，刚才改车的。嗯。哎，我看什么叶子？啊，对，你桌上两个了，你看。叶子布丁，上面加红糖。啊，就是红糖。对，挺好吃的。椰子布丁。你不放糖的话，就不是甜的，没有甜味儿。特别甜吗？红糖怎么了？红糖那就是那个甜度至少差不多了。你不爱吃甜的，放一点点，五块一个。不要放多。
这炒河粉这多长时间能炒一回？5分钟，6分钟。哎，要是晚上吃就不行了啊！行，什么不行？这凉。这能放？大不会，有不会别大点味一样。他们就我给烧了，再打电话给你接。没事，能放，你放晚上给我吃。这肉串也好吃。就是这样式的呗，这就是炒好。今儿高粉。炒好的是别人要的，炒好的。炒一份吧。炒一份好。要辣椒。要辣吗？啊。要辣不辣？可以加辣椒。也可以，你就正常炒。好，正常炒。好嘞。啊、我都来好几趟了，没找着你。这两天你没来哈？我说我这两天来好几趟没找着。你自己吃啊。哎，你就不用给他买饭。嗯，不用吃饭，等一下，是这个，放高粉啊，这个大的菜给切蛋。你要一份啊？要辣吗？就正常拌就行了，辣也不辣，就搁辣椒丝。来，大家，你辣椒怎么样，姐？香不香辣？不辣，不吃这能吃辣。放就少搁点吧。少一点，微辣呗啊。微辣。好嘞。不辣油那边打，然后再给我给我拿几个这个吧。啊，鸡肉串。嗯，这个一个这个很好吃，两个这个吧，直接就可以拿一个吃吧。多少钱一个？拿吃哈。送给大姨哥家家。谢谢大姨啊。谢谢。不用谢。哎呀，宝贝。啊，一共多少钱？我先放一下，我在那玩一会儿就过来了。好，我把油等。一共多少钱？你好，是这个两个加这个是3块钱，这个加喝水是10块钱。你咋的汤啊？买多少抢了？汤，你看，哎，你看咱这多少抢了汤？你看，想要什么？看看要什么吧。这是自助餐吗？对，自助券吗你？哎，能饿了，给你一个，他能拿出来。给你姑娘一个。来。他钱得越高，等会儿。多少钱？1块1个。朋友们啊，又这个围观了，这么多人啊！你回家尝尝。送鸡鸡肉串还大？鸡肉串可以的。啊，这里可以。送一个还大？不简单，你可以弄一片去尝一下。外面搞的火的不干净。还没领呢。这个你和面都是。嗯，你们没钱没事。对，我们每天在这里。如果你们喜欢印度尼西亚美食，都找我们。哦，可以加微信。对，如果你看到好看的颜色、喜欢的东西，你可以订的我们微信里面。微信都分享。嗯，可以订，可以当外卖啊。可是不能送美女，给你订，你自己拿过来呗。不去拿。嗯。是那样。来，谢谢姐。嗯，来了。哦，你啊不，我刚才想我这么。他说我俩一起下来。给准备好了。哎呀妈，这好啊！你这烤大点，这弄点，弄点。你好。阿姨，给我来5串。鸡肉串。好嘞。那挪。我来一点。你给我来2个。2个这个。好。5串。姐姐，给你，再拆完2个，7块钱。好，谢谢。呀，3个粉儿，3个高粉儿。1个。好。微辣呗。微辣。好，还有别的吗？我除了辣椒酱。高要了、啊、哦，好啊，他也喜欢辣椒酱。怎么没有了？昨天卖掉了。没有了。再捞点丁，再打呗。这面还挺好吃。真好吃，下一次我就不着急。那我买两个这个吧。好。这个多少钱呢？1块1个。我来两个。这就是1块钱1个啊。我来完了，你早点给你留一下。你给我放两个。小菜吧，小白哈，你也好吃。2个。嗯。鸡肉串吗？要不要？2个菜吧。要这个的。好。嗯。那个薯，二块钱。
就那家菜玩是美女的。来一份炒河粉儿。炒高粉要辣吗？微辣。微辣，好。你吃不吃鸡肉串？对，鸡肉串一块一个。这是啥呀？榨菜丸，这个也是好吃。你尝尝。这个一块钱一个。啊，一块一个。我来一个尝尝吧。我给你。我尝一下。嗯，你尝尝。榨菜丸。外面脆脆，里面软。打螺丝丸有点香，但是他们印尼那边不是吃素菜的。拿手机行吗？哎，对，这个是你。啊，好，谢谢。慢走啊。送在后面。我送一份，它是一份还是两份？一份啊，一份啊。这个不是的，它就一份。啊，我说错了。这个菜熟了嘛，然后我一起煮。他们后边有一份啊，不太够。我知道啊。这个他要这个。要啥菜完了？好，拿。Habis， 这个如果有人要微辣，一点点辣，这个也不算微辣。Kalau enggak ada orang mau teman-teman ya udah bawa ke rumah nanti. Soal tadi sayur sisa sedikit maka aku akalin tadi. Kue tiaw goreng habis. Diwo la sang ge. Ciro cha. Wo lai sao. Diwo ge tan de la jiao. Ha. La jiao. La jiao wo jian. Te bie hao chi de. Te bie hao chi a. Mingtian hai hui you zhe yezi pudding mo. Mingtian bu yi ding. Mingtian shi. Ta mei jian guan le. Na hao wo jiao.哪还去了江山不出来？下雨嘛，然后我们不来。他们有人上家找问你，怎么出来？我说我也不知道，我说没留电话，我留电话下回问问。现在我们都来哪去了？那人家昨天来的，我不知道啊。那今天有什么？今天就送这个嘞，榨菜丸，然后鸡肉串。一样弄一个。一样弄一个，一个一份啊。啊，一样一份，一样一份。好。来点，你好。今天太热了啊！好，tuh kan bajai tadi teman-teman, dia ada pesanan satu lagi kan dua kali ke sini, nggak diambil dia pergi ke sana tunggu sebentar katanya. Itu tetangga kemarin kan dua hari kami nggak bikin video ya karena hujan lebat teman-teman. Tahu-tahu kan kemarin langganan kita pada datang mencari teman kita tetangga kita yang dulu bertanya sama kita sama dia.Kemana orangnya? Aku pengen makan kue gorengnya katanya. Kenapa nggak keluar-keluar lagi? Aku kalau nggak ada hujan ya, aku selalu pergi berdagang di sini posisinya. Tapi kalau ada hujan atau kami sakit ya, itu mungkin kami nggak bikin video gitu. Ya masalah cuma itu doang nama kami teman-teman. Setiap hari kami bekerja mencari bikin video kan emang cari duit. Ah ini dia.啊，怎么呢？下面有辣椒，上面我做的辣椒过来了。啊，哦，还要过来了，啊，以为给你放了。你没告诉我分开呀？你说分开给了吗？对，要说分开放。啊，不好意思叔。下回肯定给你准备一份啊。嗯。哎，这样吃也好吃，里面有微辣的，然后慢慢放点辣椒，放点那个辣椒那个印尼辣椒酱。你这调点椒。还有辣椒酱。还要装点酱，咱有小喝吗？辣椒酱，你好，啊，要什么？辣椒？这边是这是什么？这个叫鸡肉串，鸡肉串，一元一串的，这个是一块钱一串。啊，这是炸的。对，啊，过来。对，都炸。啊，你怎么弄这个好吃的？我来两杯了，来两杯了。好，我给你装一份啊。这不装一袋得了，装一袋啊，装一袋。嗯，行，好。这不，你放上，放上来，一个也行。我再给你装份菜板吧。啊，拜拜。你好。二哥，我叫我给你十块钱。十块钱买什么东西？他说等他下来，你给他炒个河粉妥了。哦，下一次怎么会送给我钱？啊，他下楼来呗。他在山顶。
啊，它的山顶上它下来，嗯。啊，这个我都上一份了，微辣，微一点点辣，刚才。可以吗？啊，太吵了。你热，默默热的。你不是像给我炒那些辣呗？不是，微微的，大微微辣。微微行，你什么时候走？马上都走，都剩一点嘞。没有关系，要是他要是嫌来的晚的话啊，我们放在这里，等一下。我问问他啊。嗯，如果我们不来不走啊，大来我们给他。好、嗯，他就不来了谢谢。我问他要红包，他说不要。你好、啊，想吃什么？这是啥？榨菜丸，嗯，很好吃。这个弄一份吧。一份啊？要不要放点酱？嗯，不要了。哎呀，好嘞。要券吗？你拿两个。券这个拿。好，谢谢。不用谢。我这儿有。这个我要送一下吧啊。嗯。Ini juga satu nih, kasihan enggak dapat bubur sumsum, jadi beli makanan deh. Aku juga punya teman-teman, lihat kalian. Besok kita bikin juga seperti ini ya. Tapi yang ciri khas Indonesianya sama kita, ini China punya ini. Nah, semua. Eh, saya sudah sedikit. Kamu sudah sedikit? Tidak, sudah sedikit. Tidak, sudah sedikit. Tidak, sudah sedikit. Tidak, sudah sedikit.今天下午下雨了，那出来了你说？啊，对，小雨，就两个，这要不要付钱了啊？这里给你，啊，奖励你，多不好意思啊。Alhamdulillah teman-teman, aku gratisin bakwan dua sama dia. Sekarang kita balik ya, makanan kita sudah habis. 这个，这个，都小，我的朋友呢？我跟他说了，放我旁边。啊，你放一边呗。Teman aku yang jual daging sapi, dia pesan kue bubur sumsum satu. Jadi kita udah mau balik, makanan kita taruh di samping sama tetangga. Apa bu? Kita udah nyampe di rumah teman-teman. Di sini baru jam 6.27, berarti setengah 7. Hari ini kita makanannya ludes semuanya, walaupun hujan pagi ya. Tapi kami nyampe sana masih gerimis, tau gak? Aku pikir aku buka pintu food truck aku, habis setengah jam di sini berdiri, pasti langsung balik kataku. Jadi hati itu gak ada, pengen ada orang banyak. Itulah niat aku tuh tadi teman-teman. Karena udah berapa hari ini hujan di sini kan, jadi kita mau nggak mau udah lama nggak dagang rasanya lagi pengen gitu, pengen ke sana. Sampai Poce bilang, hari hujan lebat nanti Kak Jaja juga gitu ngomong sama aku. Tapi aku bilang, nggak bisa hari ini kita pergi, kataku. Berapapun dapat hari ini duit, itu rezeki kita, kataku sama mereka. Tau-tau habis ludes semuanya makanan aku hari ini. Bubur sumsum aku disukai orang, teman-teman. Mungkin aku karena bikin kedikitan ya, tapi nggak apa-apa, lain kali aku bikin lebih banyak.今天外卖有什么情况没有？情况还有很多人想要，是不是？不姐，叶子那个，就是红糖叶子那个，红糖叶子还有多少？嗯，哦，奥朗奥朗西奥朗西里，松松拉库里西里，都是松松的。tapi sekali ya buat menukar rasa setiap hari kan itu terus dimakan kan senyap mah。嗯，多少钱？多少钱？kenapa dia？四百五。kekenyangan dia makan banyak hari ini。450。450 berarti hampir 1 jutaan ya, 900 lebih lah. Ya hampir 1 jutaan lah teman-teman dapat duit ke Indonesia ke hari. Gimana kalian di Indonesia? Katanya lagi hujan ya, benar enggak? Di sana hujan, di sana emang hujan teman-teman. Ya komen ya. Komen di bawah ya. Oke, cukup nyampe di sini video hari ini dan assalamualaikum. Bye bye. Bye bye. Hari ini aku takut banget tau enggak? Tapi aku beraniin diri loh aku.